สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาเล่นเกม Divinity Original Sin ภาค 2ให้ดูกันนะฮะเกมนี้เป็นเกมที่แบบดีมากเลยแต่ว่าเพื่อนๆผมไม่มีใครเล่นกันนะโคออปกันได้4คนด้วยนะมากสุดเพื่อนผมไม่มีใครเล่นกันก็เลยแบบว่ามันเล่นให้เพื่อนๆดูดีกว่าเพื่อนๆ YouTube นะหวังว่าจะมีคนดูก็พวกนี้ฮะสตอรี่พวกนี้คือระดับความยากนะผมไม่แน่ใจว่าอะไรง่ายสุดไม่แน่ใจว่าสตอรี่หรือ Explorer นะแต่ว่ายากที่สุดก็คือ Tactician นะเราจะไปในโหมดยากสุดกันเลยผมเคยเล่นแหละรอบหนึ่งแต่ว่าอยากเล่นอีกเกมมันดีนะฮะก็จะมาเล่นให้ดูนะครับ Tactician เมื่อกี้มี2อันนะไม่ได้อธิบายคืออันที่2อ่ะคือถ้าตายหมดทั้งตีคือแบบว่าจะต้องเริ่มเล่นใหม่นะฮะแต่ผมเลือกอันแรกตายแล้วแบบไม่เป็นไรนะฮะไม่สิแบบที่2คือถ้าตายทั้งตีจะแบบว่าลบเซฟทิ้งนะฮะเซฟจะโดนลบทิ้งถาวรแต่แบบแรกคือแบบสามารถลดเซฟได้เรื่อยๆนะฮะไม่มีฟังก์ชันลบเซฟนะครับทีนี้ก็มาอยู่ของหน้าเลือกตัวนะว่าจะเลือกเล่นเป็นตัวอะไรจะเลือกเล่นเป็นตัวที่เป็นตัวละครในเรื่องนี้อยู่แล้วหรือว่าเราจะสามารถคัสตอมเองได้นะฮะว่านี่อยากจะเล่นเผ่าอะไร Undead Human Undead Elf แต่ผมจะขอเล่นพวกตัวละคร Origin นะเพราะว่ามันจะมีเนื้อเรื่องให้ทำมีเควสให้ทำโคตรมันครับบอกเลยแต่ว่าเพื่อนผมไม่เล่นกันครั้งก่อนผมไม่ได้เล่นตัวนี้ไม่ได้อยู่ในตี้ผมขอเอาตัวนี้เล่นตัวนี้แล้วกันเป็นตัวหลักนะครับลองดูสตอรี่เขาFamed, of course, for my unique red skin and unparalleled skills as a general of the House of War, I, the Red Prince, was raised within the vast palaces of the fabled Forbidden City. I was destined to become the next emperor. But my ambitions suffered a bit of a setback when I fell from grace for cavorting with demons.Now, I'm exiled and hunted by assassins. But I assure you, I remain undaunted and as determined as ever to claim my rightful throne. ก็สรุปประมาณว่าไอเนี่ยเป็นเจ้าชายนะฮะก็ถูกกำหนดให้ขึ้นครองบัลลังก์แต่ว่าถูกขับไล่ออกมาซะก่อนผมไม่แน่ใจว่าเพราะอะไรนะแบบว่าอาจจะแบบว่าโดนพวกปีศาจอะไรเงี้ยไม่แน่ใจแต่ที่แน่ๆคือโดนแอสซัสซินไล่ตามล่าอยู่นะเป็นเจ้าชายแต่ว่าโดนตามล่าอยู่มันบอกว่าเป้าหมายมันคือจะกลับไปครองบัลลังก์ของมันให้ได้นะฮะเล่นตัวนี้แล้วกันแล้วก็นี่ก็จะเป็นสกิลอาชีพนะคืออังกฤษผมก็ยังไม่ค่อยเก่งมากนะศัพท์มันยากนิดนึงแต่พยายามจะแปลให้ได้เท่าที่แปลได้นะพยายามจับใจความสำคัญให้อันนี้ก็จะเป็นพวกอาชีพนะสกิลเริ่มต้น Shadow Blade นะ Wayfarer Witch Wizard ใช้เวทจะเล่นเป็นอะไรดีผมว่าผมเล่นแทงดีกว่าเล่นแทงเพราะว่าอยากให้ใช้ตัวละครหลักเดินนำตลอดนะเพื่อเดินเจอศัตรูจะได้ไม่เป็นไรโอเคโอเคใช่ปรับแต่งหน้าตาได้พอหน้าเดิมไปแล้ว
แฮร์สไตล์ก็ได้นะเอาเดิมๆไปเดิมๆและนี้ก็จะเป็นพวกค่าสแตทนะครับมันบอกว่าจะได้สแตทเมื่อเลเวลอัพค่าสแตทหลักจะส่งผลกับสแตทโลไม่แน่ใจเหมือนกันนี่จะเป็นทิวทอเรียลนะมีค่าสแตทแล้วก็พวก compatibility นะว่าเราจะเล่นสายไหนก็ตามนี้ไปก่อน civil ability จะไม่ได้ใช้ในการต่อสู้นะมันอาจจะมีประโยชน์ตอนแก้ปัญหาตอนเกิดความขัดแย้งกันนะ battling ผมเอาเป็น persuasion แล้วกันมันมี passive นะฮะไอตัวนี้ passive คือ persuasion มันได้มา1 แต้มอยู่แล้วจาก passive เขาคือไงผมก็เน้นอัพไปทางเดียวกันนี่ก็เป็นสกิลเริ่มต้นที่เขาให้มาข้างที่จะเยอะทีเดียวเราก็สามารถเลือกได้ว่าจะเอาอะไรไปก็นี่เป็นปาโลนะนี่ปาโลเดี๋ยวค่อยดูในเกมดีกว่าเดี๋ยวมันจะยาวเกินไปโอเคประมาณนี้ชาเลนจ์ก็จะมีฟีเจอร์ที่ค่อนข้างที่จะแตกต่างไปจากนะแต่อันก็นี่ทาเลนต์ติดตัว2 อันนะ Sophisticate คือเนี่ยจะเป็นสแตทพวก Resistance Fire Poison อันนี้เป็นนะบวก1 Persuasion ที่พี่ผมเอาไปดูที่เป็น Opportunity อันนี้เราสามารถปรับได้พวกที่ไม่ใช่2 อันบนสามารถปรับได้ก็ถ้าเล่นเองก็ลองไปดูเอาแต่ผมว่า Opportunity ก็ดีเวลาแบบว่าศัตรูเดินออกห่างจากตัวเราจะตีฟรีทีหนึ่งนี่แล้วก็มีแท็กก็จะไม่เปลี่ยนนะตามออริจินอลไปเลยอันนี้เป็นดนตรีโอเคไม่มีอะไรก็คอนเฟิร์มเริ่มเล่นกันเลยนะครับ It all happened like I knew it would. มันเกิดขึ้นเหมือนที่ฉัน A single drop of source magic. And like flies to honey, the monsters swarmed. ก็แค่เพียงเล่นนิดเดียวนะก็ทำให้สัตว์ประหลาดแห่มา And the magisters pointed their fingers at me. Just as I'd planned. นี่ก็ยอมให้พวกมาจิสเตอร์จับตัวไปตามแผน and collared ถูก and sent to พัฒ Fort นาการนะ Joy. ล่ามที่มือแล้วล่ามที่คอแล้วก็ส่งไปที่ฟอร์ตจอย I'd come here to kill ฉัน Godwoken, มาเพื่อฆ่าพวกกอดโวเคน but instead I became part of their story. แต่กลายเป็นว่าไปอยู่ในเรื่องราวของเขาซะงั้นนะ Divinity ไม่ใช่ซินโซนะฮะ Divinity Edition โอเคฮะไปเรื่อยๆครับไม่ต้องรีบ So, still a bit groggy, are we? Don't worry, the sedative will wear off soon enough. ไม่ต้องห่วงไปเดี๋ยวยามันก็จะหมดฤทธิ์แล้วนะ
น่าจะหมายถึงว่ามึนงงอยู่ใช่ไหมยังขยับตัวไม่ได้ใช่ไหมอะไรเงี้ย Easy now. วางยา No need to hurry. Get your bearings and report to me upstairs. ไม่ต้องรีบก็เสร็จแล้วก็ไปรายงานตัวชั้นบนแล้วกันนะฮะสะอึกครับโอเคเราเล่นเป็นเสิร์ฟแบล็กเลดบลินนะฮะTo wait a week, wooden boards and iron shackles. The Divine Order's hospitality leaves much to be desired indeed. A subpar cranium, that? Human, no wonder. A subpar cranium, that? Human, no wonder. ออริจินอลสตอรี่ของไอ้ตัวเนี้ยนะฮะก็จะประมาณว่าถูกขับไล่มาใช่แล้วมันเป็นกิ้งก่าเหรอลิซ่านี่จะเรียกว่าอะไรดีเขาก็เป็นน้องๆพวกดราก้อนเนาะไอเทมนะฮะมันขวางอยู่ก็นะฮะนี่เกมจะเป็นประมาณนี้นะฮะเล่นเซิร์ชได้นะฮะเปิดประตูอันนี้เป็นทิวทอเรียลนะก็ถ้าใครแบบว่าไม่อยากทิวทอเรียลก็น่าขึ้นบันไดนี้ได้เลยนะแต่นี่มันสอนเราแล้วก็เล่นไปแต่แรกเลยนะเป็นกิ้งก่าที่มีสีแดงนะแปลกจากอื่น Well, that explains the smell. นี่มันที่มาของกลิ่นนั่นเองนะฮะ Shaking her fluffy coat, the sheep eyes you balefully. Her rectangular eyes like letterboxes to the void. With one sharp ก็คือ hoof, ถ้ามีสกิล she นี้จะ kicks สา you มารถ right in the คุย shin. กับพวกสัตว์ได้แต่ว่าเราไม่มีมันก็จะเป็นคำบรรยายว่าแบบมีแบบว่าขนที่นุ่มฟูอะไรอย่างงี้แล้วก็จะเป็นเสียงร้องแทนนะจะคุยกับมันไม่ได้ก็เนี้ยทาเลนที่อย่างที่บอกที่เอามาพีเพชรพอคืนนี้ประมาณนี้นี่แล้วก็รูทให้หมดพยายามรูทให้หมดนะฮะของต้นเกมเนี่ยมีอะไรก็พยายามรูทให้หมดมันจะมีประโยชน์ได้อันไหนที่ขึ้นมาพิกอัพก็ยังไม่ต้องพิกก็ได้นะหนักไปมันบอกว่าเราสามารถได้ใช้จอยการใช้จอยก็จะต้องกดเพื่อแบบว่าเปลี่ยนเป้าหมายอะไรอย่างงี้โอเคไม่สำคัญไปเงิน21รวยกุญแจคาโก้ดอคีเนี่ยแล้วก็ออกมาเพื่อที่มาเปิดตัวนี้โอเคสูตรให้หมดอาหารแอปเปิ้ลปังแฮมออเดอร์ฟอร์มไก่มาแทนหนังสือเนี่ยบางอย่างมันจะสำคัญนะมันจะปลดล็อกอะไรบางอย่างก็ต้องอ่านอยู่เรื่อยๆมันสอนให้เราค้างเพื่อเป็นแบบ active search โอเคได้มาได้นู่นได้นี่บุ๊กรีดบุ๊กเนี่ยผมว่ารีดบุ๊กโอเคเรารีดแล้วเมื่อกี้ไม่ค่อยน่าจะมีอะไรนะได้อาวุธแล้วได้อาวุธแล้วก็ใส่นะครับใส่นี่ก็จากที่เรียนมานะเราสามารถขยับได้ตรงนี้มันเป็นเหมือนเป็นพัซเซิลเล็กๆนะเกมเนี้ยมันก็จะมีพัซเซิลให้เราแบบคอยแก้เล็กๆใช้ได้อยู่แบบมันจะไม่ได้แบบว่าให้คิดแบบปวดหัวขนาดนั้นนะนี่บอกว่าการเหยียบบนน้ำมันทำให้แบบว่าเดินช้าแล้วก็สามารถจุดไฟให้ติดได้ Hey, get me out of this cage and I'll make it worth your while. You in? และฉันจะทำให้ชีวิตของนายมีค่า
นายจะได้รับค่าตอบแทนดีทีเดียวสดไหม Set me free, and I'll set you free. A fair trade, I should think. Suit yourself. But we're all in the same boat here, so to speak. I'll await your return. บอกแล้วแต่เราอยู่โรงเรือลำเดียวกันเลยเดี๋ยวแกคงมาช่วยฉัน The Magister Guard snorts and sniffles as he sleeps. You're almost impressed that one man can make such a phlegmy racket. หรือว่ามันเป็นเควสวะอันนี้ผมไม่แน่ใจเดี๋ยวลองตกลงว่าจะช่วย Go ahead and ignore me. การนะ But you should know it's not just a gentleman among jesters you are. Give that lever a pull, and I guarantee we'll both get some. Your guess is as good as mine. Someone screamed loud as a banshee. After that, pure pandemonium. They never even told me what I was accused of. Just dragged me down here. มันบอกว่าก็มีคนลองขึ้นมาแล้วมันก็ถูกยัดมาที่นี่เลยนะมันไม่ได้บอกว่ามันโดนเพราะอะไรเราพยายามถามแล้ว The Magister Guard snorts and sniffles as he sleeps. You're almost... Is my shift over? Are you here to relieve me? กะฉันจบแล้วเหรอ Wait, you're no Magister. You're a sorcerer. What are you doing here, filthy red scale? Choose your words carefully. My fists ache to meet a new face. มาทำอะไรที่นี่ล่ะตอบดีๆล่ะไม่งั้นหมัดของฉันจะเป็นอยู่บนหน้าแกนี่ persuasion เราจะได้ใช้กันตอนนี้แหละจะได้ยินเสียงมันจากข้างบนนายต้องขึ้นไปดูนะ Damn, if it's not one thing, it's another. And no way I can trust those fools to deal with any nonsense on their own. Can't leave the prisoner alone though. He's been nothing but trouble, I hear. มาทำเรื่องสาระตัวเดียวได้ยังไงไม่สามารถที่จะทิ้งพวกเจ้าให้อยู่ลำพังได้หรอกไอคนที่อยู่ในคุกเนี่ยมันเป็นตัวหาปล่อยไม่ได้บอกไว้ว่าโอเคมันอยู่หลังกรงเหล็กเนี่ยออกมาไม่ได้หรอก That's all I needed to hear. Just don't let that. ปีตัวอะไรวะมันบอกว่าอย่าให้ไอ้นี่มันไปหลอกนายแล้วกันโอเคเรายอมโดนหลอกนะยอมโดนหลอกกันเดี๋ยวใส่มีดอย่างเนี้ยดูก่อนThe prisoner's buoyant voice darkens as his eyes rest on yours. เสียงนะเข้มขึ้นแล้วก็ตามที่เรา Tastes better than wine. I'm nothing if not a man of my word. And I did give my word I'd set you free, lad. Say your prayers while you've breath to speak them. The halls await. เบี้ยวเรานะไฟติดด้วยหมดเราจะมีแอคชั่นพอยต์อยู่4นะเห็นไหมไอ้เขียวๆข้างล่างโจมตีก็ใช้ทีละ2นะเดินทีละ1อะไรอย่างงี้ก็ดับไฟก่อนนะตัวเราติดไฟใช้ท่าไฟแล้วก็ทำให้ล้มไปทีนึงหมับให้แล้วก็จบเทิร์นไฟยังไม่ต่อยืนแช่ไฟอยู่ก็เลยบอกว่าไม่นะต่อยให้เลยน็อกดาวน์แล้วก็เผาซ้ำตีได้อีกทีนึงตีทีละ2แล้วก็กด B เพื่อเวทให้มันเริ่มเทิร์นใหม่โอเคเดินไปข้างหลังนะแล้วก็แบ็คสเต็ปได้ใช้มีด
โอเคต่อยที่3สบายชิวเรียบร้อยประมาณนี้แรกๆยังไม่ค่อยมีอะไรอย่างง่ายอยู่นะนอนเพิ่มเลือดกันมันใช้มือเปล่าด้วยก็เลยแบบว่าตีทีละ3ของเรามีมีดแล้วที่เก็บที่หลุดมาพี่ล็อกทิ้งล็อกไม่ได้โอเคดูสิมีอะไรให้เราลุ้นมีเชือกเชือกเมื่อกี้เราได้มีดแล้วก็ได้ต้นไม้ใช่ไหมได้ท่อนสูงต้องคาบกันดีนะผมมีความรู้จากภาคก่อนไม่ได้ภาคก่อนที่ผมเคยเล่นมาผมจำได้อยู่ว่าอะไรครับอะไรได้อะไรเอาท่อนซุ่มมาคราฟเป็นไม้ยาวกับมีดแล้วก็เชือกจะเป็นแบบมีดติดไม้สวยดาเมจก็เพิ่มมาเป็น7ล็อกต้องใช้ล็อกพิกเหรออันนี้ไม่ได้มีกุญแจให้เหรอหรือว่ากุญแจน่าอยู่กับทหารคนที่เราคุยทีแรกนะก็รู้นะฮะเผื่อเจออะไรมีประโยชน์หมดเปล่าไว้ทำมิชชั่นกดค้างแล้วก็ลุ้นมีแล้วเอามาให้หมดนะเผื่อต้องใช้นะครับฮิลลิ่งโพชั่นแล้วเขียวๆนี่มันอะไรเนี่ยบอกให้เราจุดไฟได้นะเราเป็นวิสัทไฟได้ก็ไปดิจุดไฟเพื่อทำลายประตูนะครับผมแล้วดับไฟยังไงดับไฟไม่ดับเองหรือว่าจะเก็บก็ได้ What a mess I've made. Someone will be along to clean up, I'm sure. ขัดโยกล็อกอีกแล้วเหรอโอเคดึงเพื่อเปิด And I'm back where I started. กลับ Nowhere to มา go but up. จุดเริ่มต้นนะใส่จะต้องขึ้นไปข้างบนเลยไปครับNew Chronicle อันนี้ก็จะเป็นหน้าต่างเควสตรงล็อกเนี่ยคือหน้าต่างเควสส่วน Chronicle จะเป็นแบบเรื่องราวว่ามันเป็นมาอย่างไงอ่านจากล่างขึ้นบนนะเกมนี้ประมาณนี้จะไม่ลงลึกเท่าไหร่นะจริงๆคือจริงๆควรอ่านนะแต่ว่าเราไปซื้อเล่นWhy, you're looking a bit more chipper. Yes. Looks like that collar fits you snugly enough. Nice bit of work, even if I do say so myself. There you are. Not too tight, I hope. The collar, I mean. Oh, not to worry. Every dog has to get used to its leash. ไม่ต้องกังวลมากหรอกหมาทุกตัวก็เดี๋ยวจะ In the meantime, your next stop will be Magister William. All passengers have to be registered in the ship's manifest, and he's the chap in charge of the logs. ต่อไปก็ไปหา Magister William นะต้องไป register ไปลงทะเบียน You'll find him on the other side of this deck, in the officers' quarters. จะเจออยู่ตรงอีกไซด์หนึ่งของเรืออยากจะอาบน้ำ Oh dear, I'm afraid you're a long way from home, my lord. A long way from the little bells that make footmen come a-running.
Index fingers pressed to her lips, she pauses a moment to give you a scrutinizing gander. My word, you do seem a bit befuddled, don't you? Perhaps I was a bit too generous with that sedative. มีฟันเดอร์ว่าอะไรไม่แน่ใจแต่มันประมาณว่าฉันคงให้ยากล่อมประสาทมากเกินไปละสิ Oh well, I'm sure you'll soon gather your wits. Most likely. Eventually. In the meantime, all you need to know is that we're en route to Fort Joy. A new life awaits, and if you're a particularly good boy, perhaps a cure as well. An end to Source. For good. บางทีอาจจะได้รับการรักษานะแล้วก็ที่จะเอาพลังซอสเนี่ยออกจากร่างกายไปทำไมถึงต้องมาใส่ปลอกคอฉัน Why, for my peace of mind, of course. Why don't you try casting one of those source spells of yours? See what happens. ไม่ลองใช้คาถาใช้พลังซอสเหรอลองใช้ดูครับ Currents of magic surge inside you, boiling, bursting, then breaking, only to fade back into your soul like rain into the earth. พลัง My, look at the concentration on your face. All will, but no result. There you have it. See? The collar's function. It neuters you of sorts. Makes you unable to cast source. For your own peace of mind, of course. Yours and the whole world's. เพื่อความสงบสุขนะเพราะอย่างตอนแรกอะที่มันเป็นแม่มดใช่ไหมใช้คาถาซอสแล้วแบบว่าพวกวอยวุกเคนก็มาโจมตีอะไรเงี้ยก็คือนี่เป็นอุปกรณ์ที่ทำให้ควบคุมซอสนะก็คือมีคอลล่าด้วยเป็นอย่างนี้นั้น Behind the Magister, a bloodied mass lies in a heap. Gore and limbs lie at odd angles. You can't make out a face amid the mess. มีศพนองเลือดอยู่ There's been a murder. A sorcerer was killed by one of your own. Lucky you were busy getting your collar fitted at the time. You'd be a suspect like the rest of them. โชคดีที่นายเนี่ยกำลังถูกสวมปลอกคอพอดีในขณะนั้นไม่งั้นอาจจะเป็นถูกตกเป็นผู้ต้องสงสัย Waters is investigating. She'll figure out who did it. Always does. Water กำลังสอบสวนเรื่องนี้อยู่เดี๋ยวหล่อนก็จะหาข้อสรุปได้ Always does ไม่เคยพลาดIf you have nothing to hide, I'm sure it'll go just fine. Bloody lizard. Nothing to see here. A young magister Ugly sight, isn't it? เป็นภาพที่ไม่น่าดู Burns เล me ย up ใช่ไหม this ว่า happened under our protection. We're extremely lucky no Voidwalker followed the source that did this. Everything's spick and span. Nothing left to do, really. นี่เกิดขึ้นภายใต้การดูแลของพวกเราโชคดีมากเลยนะที่ไม่มีวอยวูเคนโผล่ขึ้นมาจากพลังซอสShe looks up at you with a mirthless smile. ว่าฉันอาจจะเป็นบอกว่าตัวเราเนี่ยอาจจะเป็นคนฆ่าได้นะ I was on duty in your room when the murder happened. You were asleep the whole time. Didn't even stir. ตอนฆาตกรรมเกิดขึ้น You're one of the only indisputably innocent people on the ship. Unless you can commit murder in your sleep, of course. บนเรือนี้นอกจากว่าจะสามารถฆ่าคนในขณะหลับได้
บางทีฉันทำได้นะฉันเป็น sorcerer Not with that collar on you, aunt. ก็ทำไม่ได้หรอกเพราะว่าใส่ปลอกคออยู่มันคุมซ้อนอยู่ Listen, I could use someone to keep their ears open among the passengers. Sometimes they clam up in front of a uniform. Bring me a good lead, and I'll throw in a shiny gold coin for you. How about that? ก็ไปหาข้อมูลมาเดี๋ยวให้เงินใครจะไปอยากช่วยอ่ะอยู่ๆมาจับล็อกใช่ปะ Think about it. It's one of you who got killed, not one of us. We want to find who did it and bring them to justice. คนที่ถูกฆ่าเนี่ยเป็นประเภทเดียวกับแกเนี่ยไม่ใช่พวกเราแค่จะต้องการ Who's your real enemy here? หามันมาจับมาลงโทษให้ได้ใครเป็น You let me know if you hear ของ anything. เจ้า Whoever did this is dangerous. นายต้องบอกฉันรู้อะไรก็ตามที่ได้ยินมาใครทำเรื่องเนี้ย It seems as though there's a pattern in the blood flow. That can't be natural. รีดพยายามรีดให้หมดคนที่ตายชื่อฟินนะศพของเขาอยู่นี่ตัวแดงคือห้ามเปิดนะเพราะว่ามันจะเหมือนกับการขโมยอะไรอย่างงี้ In fact, he seemed quite averse to spending time with the others. เล่นโรอันนี้ดีนี่ใช้ในการฮิวเลือดทั้งตีได้ถอนสูงแล้ว Can we just skip to the part where I reassure you and you shut up? You think me mad? Mad? Insufferable, surely. What are you trying to hear anyway? I'll tell you if you can keep it quiet long enough for... เรากลับมาต่อกันนี่คือซิบิล An elf sits tucked away in a dark spot, lazily rolling dice onto the surface of a barrel. They sound like the dry cackling of an old นั่ง witch. ทอยลูกเต๋าอยู่บนถังบาร์เรล Snake eyes. Snake eyes She chuckles. I bet that's just what they'll look like. ฉันพนันได้เลยว่าแบบนั้นแหละ Rolling dice. ก็ทอยลูกเต๋าไง Deciding fates. กำหนดโชคชะตา Put a knuckle in it. I'm trying to concentrate. Don't worry, honey. It isn't yours. ไม่ต้องไม่ใช่ของ She looks you up and down with the merest hint of a coy smile on her lips. Never say never, though. One of us will kill our own. They're picking us off one by one. Can we just skip to the part where I reassure you and you shut up? You think me mad? Mad? ถ้าเธอกำหนดโชคชะตาได้งั้นก็ Surely. อาจ She eyes you อ quite นาคตได้ด้วย seriously. ดีสามารถเห็นอนาคตได้ด้วยสิ I'll tell you. Not the future, no. But I can read the past in flesh. One of the perks of being an elf, you see. I'm quite good at it, too. มันเป็นความสามารถของเอลน่ะ I could lick your arm and tell you how you spent the night before last. Shall I? แล้วบอกได้ว่าเมื่อคืนไปทำอะไรมา She gives your arm a vigorous stroke of the tongue, efficient like a cat grooming. เหมือนแมวเลีย You were in a cellar with other sorcerers. As everyone lay sleeping, your hunger gnawed and gnawed at you until you could stand it no longer. ในขณะที่ทุกคนหลับ It was one of them. I know it. นายหิวมากหิวจนแบบว่าไม่สามารถที่จะ Finding the cellar door ajar, instead of trying to escape, you snuck into the pantry like a common thief,
only to find nothing but rather questionable turnips. Can we just skip to the part where I reassure you and you shut up? You think me mad? Mad? ก็คือหิวนะหาอะไรกินได้ก็ไปได้ There you stood as a magister walked in, still hungry, feeling a mighty fool. แล้วแกก็ยืนตอนที่มาจิสเตอร์เดินเข้ามายังหิวอยู่ feeling mighty full มากรู้สึกแย่เป็นบ้า ยอมรับไปว่า Of course it is. The truth's right there, skin deep. เรื่องจริงอยู่นั่นแหละ But don't you worry, darling. Your secret's safe with me. แต่ไม่ต้องกังวลไปความลับ I don't เจ้าเก็บไว้กับ lick ข้า and ฉัน tell. ไม่ได้เลียแล้วพูดปิดเรื่อยโอเคลองพูดดูสิ Good, you scallywags. ฟันในหัวแบะเลยบัคเก็ตได้ physical armor 2 แต่ลดค่า initiative ต่อมาก็คุยกับ name say your company called by your title เราคือ red Well, you aren't here on my list. Scram, eh? We're trying to catch a killer here. The Magisters are out for blood. You saw the body, didn't you? Big bruiser like you ought to be able to take them on. They're everywhere now, the Magisters. In my hometown, you can't throw a shoe without hitting one. We're not safe from them. They're everywhere now. conversation Seems to me you should be a little more afraid. There's a killer about after all. The woman keeps rolling her dice. Cabbage becomes a crime. I shall hold my head. A broad dwarf sits totally upright on the bench, eyes closed, palms face up on his knees. His beard is a cascade of meticulous plaits, each one braided through with golden medallions. Never thought you'd end up a prison guard. He raises an eyebrow as you approach, but doesn't open his eyes. Listen up, boy. You hear that? ได้ยินนั่นไหม boy boy เหรอ kids ทบทวนก่อนดีว่าก่อนจะเรียก He turns his head toward you, looking you up and down, and smiles before turning his attention to the ship once more. เขาหันมานะหันมาแล้วก็หันไปยิ้มแล้วก็หันไปที่ You look like a boy to me. แกเหมือนเด็กสลับชั้น Listen if you're interested, or get gone if you aren't. ฟังถ้าเกิดสนใจถ้าไม่ก็ไปซะหมายความว่าไง The ship, of course. เสียงเรือไง A wave of sound washes over you. The unintelligible chatter of your shipmates, the groaning of wood from floor to ceiling, the boom, crash and crackle of waves around you, complaints from the sea itself. ดังเอียดอาร์ตที่มันกระทบจากคลื่น And ทะเลมันกำลังเกี่ยวโกรธอยู่เกี่ยวกาดเหมือนมันกำลังจะจมเรือนี้แคปไซด์อะไรวะแปลว่าล่ม The fellow cocks his ear, listening. that isn't anger. It's มันไม่ใช่ He cocks his ear to the other side, then smiles. anticipation. She senses something. I'd hold on to my breeches if I were you, mate. You are chill, aren't you? มันรู้สึกได้ถึงเลย I ain't saying nothing. That's all you hear, though. I'll come back. Listen เรื่องของสิ่งที่ close. ได้ยินทั้งหมดเหรอฟังใหม่อีกที There now, just like that. Squeak! Aha! His eyes snap open as his countenance breaks into an expression of joy. One great paw claps you on the back, the other catches you before you lose your footing. Never thought you'd end up a prison guard, Vic. ความสนุกสนาน Right. I always knew you'd turn up rotten Ben Mist. มือหนึ่งก็ตบอยู่ที่หลัง Always hung closest to our divine, like wolves around a campfire. Got this wolf on a leash now. There.
You heard it, didn't you? I knew it. I knew it. Aye, this is good news, boy. Good news. นี่มันสิ่งที่ดีนี่มันเรื่องที่ดีใช่ใช่ It's the wheel. Don't you see, you beautiful idiot? Squeaks whenever the helmsman jerks it clockwise, which means we're heading east. มันบอกว่าเสียงไอ้เนี่ยไอ้ที่เรียกอะไรนะคุมเรือพวงมาลัยอ่ะเรียกอะไรปะวังเหียนเหรอสักอย่างบอกว่ามันกำลังหมุนไปที่ทิศตะวันออกมันตามเข็มนาฬิกา Burn my beard. That means if we've been travelling for only 10.34 nautical miles to Fort Joy. 10 ไมล์ทะเลถึงฟอร์ตจอย So you've eyes as well as ears, eh? You'll go far, mate, even here. ทำไมนายถึงตื่นเต้นที่จะไปฟอร์ตจอยนักล่ะ No indeed, boy. But that ain't my final destination. The dwarf leans back from the table and strokes his beard, gold medallions jingling merrily. His eyes roll over to you. That'll be all. Thank you kindly, boy. ก็นั่นแหละขอบคุณอย่างมากพี่หนุ่ม He continues stroking his beard, a beatific smile on his lips, and doesn't acknowledge you anymore. ก็ช่วยกันเขาก็ไม่ได้สนใจอะไร Well, you got this wolf on it. The cook bows slightly and wipes her hands on her gruel-stained garb. Forgive me, Your Highness. I didn't expect... Well, anyway, whether I had more than cornmeal and rotting roots to serve, I'd concoct something more fitting for one of your stature. They don't care about us. We're cattle to them. I'll give you that knuckle if you keep carrying on. One of us will kill our own. They're picking us off one by one. Can we just skip to the part where I reassure you and you shut up? You think me mad? She nods and smiles wanly before returning. Insufferable, surely. What are you trying to hear anyway? I'm busy watching for clues, sorcerer. Go take your sob story somewhere else. ที่จะหาหลักฐานอยู่เล่าเรื่องบ้าเลยของแกในที่อื่น A scruffy man lounges against the wall with scarred arms folded. A sly smile playing on his face, he stares across at the Magister guarding him. Noticing you, ชายทรงรบยืนอยู่ Till ที่ overboiling แพ a ง bit of cabbage becomes a crime, I shall hold my head steady. ยิ้มเล็กน้อยบนใบหน้าเขามองมาที่มาจิสเตอร์ที่กำลังเฝ้าอยู่แล้วก็สังเกตว่านายกำลังเดินเข้ามาสังเกตว่าเรากำลังเดินเข้ามาเขายืนตรง I'll give you that knuckle if you keep carrying on. แล้วก็กวักมือให้เราเข้าไปใกล้ Watch your back, new fish. There's a murderer on board, and I'd bet 3 months' pay it's this trampy fan. มีฆาตกรบนเรือ Insufferable. ฉันก็พนันด้วยเงินเดือนของฉัน3 เดือนแหละว่าไอ้ฆาตกรต้องเป็นอีฟาน I'll tell ที่อยู่ you. ข้างหน้านาย rolling his eyes at the Magister's warning, the man named Ifan beckons again. อีฟานก็เรียกให้เราเข้าไปอีกครั้งหนึ่ง เราสามารถเลือกที่จะไม่ไปได้ด้วย Suit yourself. Was just going to adjust your collar for you. It pinches, right? ก็แล้วแต่นายกันแค่ต้องการจะปรับไอ้ปอกคอให้มันไม่ทิ่ม Hocking a phlegmy gobbet in your general direction, the sullen Magister settles back to his task of glowering at Ifan. And now, you.
Till overboiling a bit of cabbage becomes a crime, I shall hold my... We used to know each other, more's the pity. I was his commander many, many, many moons ago. Isn't that right, Vic? คอมแมนเดอร์ของเขาเมื่อหลายๆเดือนที่แล้วใช่ไหมล่ะวิก Standing far back from Ifan, the tight-faced magister draws one finger across his throat in an elaborate fashion, but says nothing. วิกก็เลยเอานิ้วขึ้นมา across his throat ทำเป็นสัญลักษณ์ว่าแบบแกตายแน่อะไร Ifan grins, flashing pointed white teeth. Same as he was at 14 years old. Only difference is somebody gave him a bigger sword and now he's Johnny Big Pants. เขาเมื่อ14 ปีก่อนเมื่ออายุ14ต่างแค่แบบมีแค่ดาบใหญ่แต่ตอนนี้เขาทำตัวเป็นจอห์นนี่บิ๊กแพนอะไรไม่รู้ No. นายเป็นคนฆ่าหรือเปล่าไม่ The dead man, Finn, is it? I'd no business with him. And I wouldn't put a man down without good reason. ฉันไม่ฆ่าคนถ้าไม่ He glances over at Magister Victor, who's staring back at him with pointed intensity. Damn shame sheer annoyance isn't reason enough. รู้ไหมว่ารู้อะไรเกี่ยวกับ The Joy, I've heard a lot. Nothing good. No surprise there, since Bishop Alexander runs the show. แต่ก็ไม่แปลกใจเพราะว่า Bishop Alexander เนี่ยคุมอยู่ Wonder if we'll get to meet the ringmaster himself. หวังว่าได้เจอลิงส์มาสเตอร์เซลใครวะลิงส์เซลไปเลย There's a killer about after all. Till overboiling a bit of cabbage becomes a crime, I shall hold my... ฉันไม่สนใจ Not interested in the son of the divine himself. I don't blame you one bit. But Vic here will blow a blood vessel if he hears you talking like that. Divine หรอกเหรอ Divine ในที่นี้ก็หมายถึงว่าเทพอะนะก็คือมันจะมี Divine แค่คนเดียวในเรื่องนี้เทพคนเก่าฉันไม่ว่าไหนหรอกแต่ว่าวิกเนี่ยมันจะเอาเลือดหัวแกออกได้ยินแกพูดแบบ What are you conspiring about over there? You, lizard, what's your name? ศิษาชื่ออะไร Oh, don't mind him. Vic's just got a bee in his bonnet. And that bee is me. Name. ชื่อหมา Magister Victor looks at you suspiciously, then scrawls something illegible down in a tiny notebook. He scowls at you as he stows the notebook back in his voluminous robes. Away with you, at once. Ifan performs an elaborate pantomime of keeping quiet, one finger in front of his lips as he leans back against the wall. I'll give you that knuckle if you keep carrying on. One of us wouldn't kill our own. They're picking us off one by one. Like I said, we just skip to the part where I reassure you and you shut up. The elf is reading a volume of Cranley Hubert's famous encyclopedia. He looks up, his big round eyes scanning your body, absorbing every detail. He reaches out, flicks a finger against one of your scales, and rubs his chin. Fascinating. He sits back and returns to his book, flicking quickly from page to page, completely oblivious to your presence.
7 years! What an infinitesimal period! Why would anyone... Oh dear. I seem to have crossed some cultural taboo. How... difficult. You have my apologies, Lizard. Perhaps I should demand the same from those red-cloaked humans. They laid their hands on me more than once. Perhaps. Perhaps not. Understanding is all rather relative. Take this book, for example. I understand all of it, and yet none of it makes sense. ยกตัวอย่างนี่สิหนังสือเนี่ยฉันก็เข้าใจมันทุกอย่างนั่นแหละแต่ไม่มีอะไรสักอย่างเลยที่มัน It is simultaneously too detailed and insufficient. I know the beginning of this tale and the end, but I am rather missing the middle. พร้อมๆกันฉันรู้ตั้งแต่ต้นยันจบแต่ว่าเหมือนบางอย่างหายไปอยู่ตรง Tell me, what do you know of our world's history? คุณรู้เรื่องราวเกี่ยวกับโลกของเราแค่ไหนฉันรู้ทุกอย่าง Most unusual, and if it's not too rude to suggest, not much of an answer. เป็นคำตอบที่ไม่ค่อย No, I want to know about the celestial. I want to know about your gods. ฉันอยากจะรู้เกี่ยวกับสวรรค์อยากจะรู้เกี่ยวกับ This text tells me that they created all creatures, but nothing of what came before. หนังสือเนี่ยบอกว่าเทพเนี่ยมันสร้างสิ่งมีชีวิตทั้งหมดทั้งมวลขึ้นมาแต่ว่าไม่มีอะไรมาก่อนเทพพวกนั้น Where did these gods come from? มาจากไหน Who are their people? Where are the others of their kind? แล้วพวกเขาอยู่ไหนกันถ้าจะอยากรู้เกี่ยวกับตำนานเนี่ยก็ไม่ต้องมาอ่านพวกหนังสือประวัติศาสตร์นี่ Of course you don't have any useful information. Why did I expect anything else? ฉันจะคาดหวังอะไร Now please run along. I have a world to ไป decipher. เดี๋ยวแหละฉันมีโลกที่จะต้อง decipher คือการอะไรว่าไปยากจ้ะนะพีทแล้วนะลองก็ไปได้แหละฉันมีโลกทั้งใบที่จะต้องการแกะโค้ดอ่ะเหมือนกับนั่นแหละทำไมอยากจะรู้เรื่องของ No amount of pestering will get the elf to take his eyes off his book or respond to your questions. เขาก็หาหนังสือเข้าไปเงียบแบบไม่มีอะไรเกิดขึ้น Here to register, sir. Good. Magister Williams is just about done with the last passenger. You faring okay so far? ฉันผ่านอะไรมาเยอะ Trust me, with Bishop Alexander in charge, things will get a lot better from here on out. He's God-walking, you know. คุมที่เนี่ยเดี๋ยวทุกอย่างมันดีขึ้นเขาเป็นก็อดมุกเคนนายรู้ไหมล่ะ If you head on in now, Williams will get you sorted fast. เข้าไปได้แล้วเดี๋ยววิลเลียมจะลงทะเบียนให้ Those bolts trained on her, and if she tries to run, shoot to kill. Got this wolf on leash now. You seem on edge, officer. What on earth is the matter? Murder most foul, and I strongly suspect you know all about it. Standing at the center of the room, you spot a sorcerer haughtily eyeing a pair of nervous-looking magisters. They keep their crossbow trained upon her as she's being interrogated by an officer. So you admit it then? You murdered that poor fella? Yes, I did. But of course, that was only the beginning. She turns her head and looks you straight in the eye. There are others whose lives must end. Good God, the woman's mad. You there, sorcerer, go and fetch Magister Siwan. We need to do more than collar this maniac. We need to shackle her hands and feet. แล้วก็ต้องการมากกว่าปอกคอที่จะมาคุมไอ้เจ้าผู้หญิงคนนี้
หมายถึงใคร It ที่ต้อง means ตา your ย journey draws to a close. Do stick around for its finale, though, because ก็การผจญภัยของเจ้าเนี่ยใกล้จบลงแล้วก็อยู่ใกล้ไว้กัน She reaches for her collar and simply removes it. แล้วก็ไปจับไปที่ปอกคอแล้วก็เอาออกได้อย่างง่าย I'm ดาย just about to create a scene. สร้าง Subdue her men quickly! If she casts forth, the Voidwoken will come. They'll end us all. ถ้าเธอมันใช้พลังซ้อนเนี่ยวอยโอเคนมาแน่ She smiles with wicked satisfaction. ยิ้มด้วย Precisely. ความ satisfaction นั่นแหละถูกต้องที่สุดแต่ก็ไม่ทันได้สู้เห็นแล้ว satisfaction แปลว่าพึงพอใจWhat's happened? PSR deliver disable ได้เลยโอ้เฟี้ยวอยู่เพิ่งเคยใช้เพิ่งเคยรู้ทั้งหมดกล่องที่นี่เหมือนจะขายได้80ขวดละ20มีอยู่4ขวดตู้ล็อกจะทำไงบางคนในพวกนี้นะก็คือมีจิตใจที่แข็งแรงโดยเฉพาะพวกเด็กส่วนใหญ่ยังไม่แต่อย่าไปโทษเขาเลยการเปลี่ยนแปลงมันช่างโหดเหี้ยมแต่สุดท้ายแล้วเดี๋ยวเขาก็จะไปเจอเพื่อนใหม่แล้วพวกเราจะรักษาตัวให้หายเขาจะขอบคุณเราเองไม่ใช่ด่าทอแต่อย่างไรก็ตามก็ส่วนใหญ่อะอย่างเช่นไอเอลที่ทอยเต่าแล้วก็ไอโดนอีฟานแล้วก็ไอผู้หญิงที่คีกี้ไวส์ในห้องครัวเนี่ยบางคนมันก็คงไม่ยอมจำระลึกไว้ว่าเนี่ยไอ้คนพวกนี้มันไม่ยอมจะรักษาหรอกแล้วก็คงจะไม่ยอมรักษาแน่นอนอย่างแน่นอนคืออะไรฟูดซัพพลายรายการของที่ส่ง
lies motionless. His eyes flicker open. Lucian. Ifan cries out. Then his eyes... แจอยู่นี่ได้ไง lies in a heap on the floor. His great beard, you hear a faint thud. The young woman lies in a heap on the floor. She doesn't stir. Divinity แค่จุดฉันแล้วก็ตอบรับการสวดอ้อนวอนฉันรับของขวัญจากหล่อนThe Magister lies on the floor, unconscious and bleeding from a... What you gonna do with that big fat bird? The hatch is blocked. Need to find another way.ไฟไหม้ลืมดูนะตายแบบโง่จัดเลยต้องคุยใหม่หมดไหมเนี่ยจะมีผลอะไรต่อเรื่องไหมไม่แน่ใจ A scruffy road he leans, pinches, hawking a phlegmy gobbet in your jaw. We used to stand Ifan, same as he was at 14 years old. Only difference is somebody gave him up now. The dead. He glanced. Damn shame. Sheer annoyance isn't reason, and the jaw. Wonder easy. Why you conspire? Ardo, name. Magister Victor looks at you. I'll find out. Ifan performs an elaborate I'll give you that knuckle if you keep carrying on.
Good find. We just skipped to the part where I reassured you and you shut up. Quiet long enough for me to listen. Never thought you'd end up a prison guard, Vic. That right. I always knew you'd turn out rotten, Ben Nez. Your kind Boring. is closest to our divine, like wolves around a campfire. Well, you've got this wolf on a leash now. As soon as the Inquisitor gets here, we'll hang you right over the side of this ship with him. It was one of them. I know it. Ah, there you are. Husband. อยู่นี่เองสามี Would you please tell this very charming gaggle of not at all brat-like babes that I am by no accounts this loathsome woman, nor do I sing, in fact. I'm deathly allergical. แล้วก็ฉันแพ้การร้องเพลงมากๆ How very correct you are, spouse of mine. Madame Josephine Gribbles de Peeb refuses to be confused with anyone else. What? What's so Her pinched face cracks into a great grin, and she shoos the children away from her with a laugh. Yeah, okay, you found me out. Go on and get, and maybe I'll sing you something when I'm good and ready. Okay, ฉันเองก็แหละเดี๋ยวฉันจะร้องเพลงให้พี่โทษฟัง She turns to you, dark-eyed and dirty-haired, and smiles flatly. Gotta keep ourselves entertained, haven't we? You presume right. It was one of them. I know it. Thanks, but I already belong to an elite and exclusive ship gang. You take care, though. They don't care about us. Nope, trying not to find anything out either. Ignorance is bliss. The utterer, the better. ไม่รู้อะไรเลยแต่ก็ไม่อยากจะรู้ด้วย Suddenly, her eyes cloud to an unnatural black. Greyish veins run down her face, and her mouth tightens into a cruel sneer. As quickly as Good luck, Chief. เจอกันใหม่ You think me mad? เจอกันใหม่ the elf is he sits back and returns to his book, flicking quickly from page to page. 7. Oh, you have my. Perhaps I should demand the same from those red-cloaked humans. They laid their hands on me more than once. I do not believe I have been drawn anywhere. It is a quaint little read, but it has its faults. It is simultaneously too. Tell me, what do you know of our world's history? One of us will kill our own. They're picking us off one by one. Most unusual. And if it's not too rude to suggest, not much of an answer. No, I want to know about the Celestial. This text tells where did these gods come from? Who are their people? Where are the others of their kind? I'll tell you if you can keep it quiet long enough for me to listen. Of course you don't have any useful. Now please, run along. I have a world to decipher. Hated, you faring okay so far? He tugs the collar of his uniform and chuckles. Sorry you're upset, sir. But we all... You head on in now, William. Keep with those bolts trained on her. Standing So you would... Yes, I... She turns. There are other... You there, sorcerer. Go and fetch Magister Siwan. We need to do more than collar this maniac. We need to shackle her. It means your journey draws to a close.
Do stick around for its finale. She reaches for her. I'm just. Subdue! She smiles. Chris. What's happened? The Magister lies on the floor. Doesn't bode well. Onwards and upwards! Fog ล็อกดาวน์ข้างล่าง
You pass through the door and are suddenly face to face with an undead. His skull is bizarrely angular, and a glorious jewel sits in the middle of his forehead. The skeleton is quickly leafing through a volume of Cranley Hubert's famous encyclopedia, muttering to himself. Undead นะอ่านหนังสือ Cranley Hubert. No, no, no! What damn fools record knowledge on a pulped tree? It catches fire, it turns into must when wet, it cannot even resist acid. No wonder they're so bloody ignorant. The skeleton looks up and notices you for the first time. Oh, it's you. Shouldn't you be running and screaming or some such? นั่นคือไอเอลที่เราเจอมันเป็น Undead นะมันเป็น Undead นี่เอง The skeleton groans and looks back to his book, frantically flipping from page to page. I know your god did not gift you with much, but kindly use the little you were given. Do you look at me and think, why yes, there is someone with organs enough to drown? Trifling matters like water and poison do not concern me. No, damp robes are the most I have to fear. Once this glorified skiff hits the sea floor, I will simply walk to shore. Whereas you, I believe, have lifeboats to pointlessly squabble over. I believe you did, although I was wearing the face of an elf at the time. I had a mask rather ingeniously designed, which allowed me to take that primitive form. A mask that was stolen by that damned witch after her little scene. Still, she'll drown with the rest of these fools, and I will simply pluck my mask from her cold, dead hands.จะจมพวกนี้ไปได้แต่ว่าดิฉันก็จะเอาหน้ากากเช่นคืนจากหลอดมาจากมือที่เยือกเย็น Indeed, just as sensible as getting off a sinking ship and leaving a fellow to his... I would say good day, but it seems quite likely that you're about to die a rather terrible death. The skeleton shrugs casually and returns to his book. ช่วยอะไรกูเลยนะดูอ่านหนังสือแล้วก็จ่ายเยอะอยู่ก็แบบว่าเดี๋ยวเราก็คงตายแล้วเพราะว่าเราไม่ได้เป็นอันนี้ What's it blazing? Something's pounding on the hull. This wreck and quick! The marking on the door was painted recently, judging from its pungent scent.
You recognize the symbol immediately for what it is. A warning of death fog within. You press your palm against the door to open it. The wood it doesn't budge. The door groans open, but an ashen shadow clouds your mind. เราคือหาใครสักคนที่จะมาถอดของแล้วก็ escape from very venture คือตอนนี้ Death fog? I need to get out of here now! Fine, Grace, what was... He eyes the collar circling your neck and reaches a hand towards his blade. Another sorcerer! The Magister's companion doesn't blink, frozen in place at the sight of you. Even if I knew how to rip that thing off, I wouldn't. Some crazy banshee comes screaming through, and now we got void bugs swarming up top. Sorcerer mutiny! ฉันคงจะเอาสิ่งนั้นออกจากคอแกหรอกแบนชีบอกว่าวอยบักเนี่ยอยู่ข้างบนไปหมดเต็มไปหมดแล้วไอ้ซอสเซอร์น่ารังเกียจ He whispers loudly to the other man. Don't just cower there, Rix! Take out your... Rix grabs his sword, which shakes in the rhythm of his trembling hand. Rix looks to his companion, who then looks to you. They drop their hands to their sides. Go on then. Find a place to hide. โอเคอยากฆ่านะครับเราใช้วิธีเปอร์เซ็นต์ You need to find a hiding... What?
ข้ามคืนยากสุดเลยนะไม่เท่าไหร่นะไฟ So much for a peaceful spring. Children and dwarfs first, just like the old stories say. คุณปาไปเด็กแล้วก็พวกคุณแค่ก่อน The dwarf yanks at one of the nearby ropes to no avail. Said there were other people down there. We need to help them. You see those tentacles, kid? It's time for getting the hell out of here. เห็นไอ้ปลาหมึกนั่นไหมแล้วออกไปอย่างนี้แล้วชิคาน Thank you! There's a ladder right over there. You're gonna be the death of us, you hear? The Magister lies on the floor, unconscious and bleeding from a dire-looking wound. The Magister lies on the floor, unconscious and... Get yourself off the ladder. There's a wait! Voidwoken!
doesn't it? I've faced worse. These beardless bugs won't sink the ship on my watch. I thought Voidwoken was supposed to be scary. Prepare yourself. No telling where there might be more. We need to move. They smell even worse dead than alive. มันมีห้องนี่นี่หว่าไหนวะมีหมาช่วยไม่ได้หรอกWhat? ไปดิ You need to find a hide. ไม่ช่วยแล้วเนี่ย I have plans for you, child. Rise. ฉันมีแผนให้เจ้าจงตื่นขึ้น Honorable Dallas, we lost a ship sailing sorcerer prisoners to Fort Joy. We assume some escaped and broke their collars. Their vile magic lured the Voidwoken. All who were aboard are presumed dead. Yours faithfully into eternity, High Judge Orivan. จากให้จัดบริเวณ Well, that was a bit of a rough and tumble journey. I suppose I'm the lone survivor, which is entirely appropriate, if you ask me. เจอกันใหม่พาร์ทหน้า See you again